Caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Final kan ngai hnik ke cu. Aniko hi a pa hi kan kom ti sehla, a pa ih u deuh Benjamin thaw khin kan kom a tam sawn ih, Berger kin kan tlung tlang ih kan hung tlang lala ih, cu camp kan kai tlang lala ih Pathian remruat si, sungkhat kan si. Mino tete Pathian thu ah nan zuamnak ka hmuh tikah ka lungawi si ti. Cun tuiṭum camp ṭum ah camp hei tuar thei lo bik si mang ka ti. Ka hi a cian khan lam ah cun zokhai ka zuam ngam ka ti aw ve nain, tuiṭum cu ka lo surrender lawlaw nan ti. Harsatnak phunphun Lailam khuate fa ka si tikah, nisa ti vek tla hi cu kan i Laitlang cu nan theih vekin April, May ah khin cahmang kan khoi, lo kan rit ih, nisa laifang khin ziang kan in nan thei maw? Hi camp ah kan in ziang kan in thei maw? Coffee kan in cu, coffee, ice coffee si la, a so lai kan in cio. Nisa lai khalah cutluk in si. Lailam ah cun lo rihnak ah cun tlawng kan pi caan le kan feh ṭheu ih, hi thlam a um hlan sung cu hi thingbul hnem te vek ah, thingbul hnem um lo hmanah lo rih ah cun, a kolh lak lo rih ah cun sunvun hna kan ṭuan cuti um kan si. Ih tu ka sim duh san sawn cu tuiṭum ah Pathian thu nan duh zia, khatluk a hlum a sa lakah si la, tuzan tiang nan khawm thei lai ni Pathian nan duh zia ka hmuh ding, Pathian min ka thangṭhat si, Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cule hitawk hi kum ziangzat rei a si maw kan rak khawm aw dai hinah hin Indianapolis Falam pawl hmuahhmuah kom khawm aw in cuhlan cu kawhhran pakhat lawng kan um ih, kawhhran hman si lo in fellowship in kan rak um ih, 2004, 3 hrawng si hmang kum 10 lai rei zo tinak si cu. Hitawk ah hin kan khawm ih, himi building ah hin Indianapolis pawl kha tlawngta in Delhi lam ih ra lawnglawng kan si si. Cucu Indianapolis ih tlawngta mino pawl ra ding an ti, gospel team an ra an ti, hitawk Battle Creek khawm kha kawhhran pahnih lai cun um zo hmang, First Baptist le Gospel kha an rak kom khawm aw ih, Indiana pawl kha hla kan rem ih, hmailam kan suak kan ding ṭhelṭhel ih kan zaten a hung hmuahhmuah kan zaten hlarem ah kan tel thluh ih, kan hlarem ding kha kan vun la zik ih kan la thei nawn lo ih, kan mipi pawl in hin laksak hnuah kan in kan sak. Cucu ka mang ih, cucu lungtla leng cun Pathian in hi kum 10 sungah ziang kin hinah hin Laimi pawl Kawlram si rami tla ṭhansohnak in pek ka hmuh tikah tampi lungawinak a ngai a si. Khalam ah kawhhran tla kan pung vivo ih lungawi ding si ko. Peter Lialian kha nan thei dah maw ka thei lo ih, Battle Creek ah feh mi in in rak sut a ti. Sayapa nang teh kawhhran ṭhen aw hi ziang ṭhen na ruah in rak ti. Zu dawr a pung ti si lo, kawhhran pung ti cu lungawi ding si si maw ka ti a ti. Pathian biaknak zuam sinsin ding cu lungawi ding a si a ti. Hihi kanmah kan haw ruang tla si cuang lo ih kan thuanthu ih, kan Khristian thuanthu khan pumkhat sinak la bang awk lonak tete kha ṭhen awknak rak suak ṭheu ih, zianglam kha si la Pathian in hmuahhmuah Pathian ruang amai min si lonak a hmang rero thei thotho si ti kan theih tiang lungawi tuk ka sim ih. Cun tuiṭum hi camp kan kai tikah a hlum zet nan thei cio ko ih, ni hnih ni thum sung harsa zetin Pathian thu kan zir ih, ka ruat sal tikah Sam 23 kha kan siar, voi tam nawn kan sal ih, Bawipa cu i khaltu a si, zianghman sam ih ka nei nawn lo, sam ih ka nei lo ti. Za sam ih nei nan um maw kan ti ban kan phar thluh fawn cu. Asile Sam 23 kan siar ih, a hmaan maw nangmah maw hmaan lo, khimi ang zo a hmaan deuh kan ti. An ruat tikah, Bible a hmaan deuh ko ding an ti. Sinain sam ih kan nei maw, tiah kawhhran ding thar tak kan si tikah, America ram thlen pek kan si tikah, zumnak lamah nauhak lai kan si tikah, sam ih nei veng kan um ringring ṭheu ih. Sinain tuzan ah Sam 23 le tui Antioch khua ih Khristian a rak tinak hmaisabik hi ka run siar duh ih, Tirhthlahnak 11:26nak ahcun Saul a hmuh tikah Antioch ah a fehpi ih kum khat sung an pahnih in kawhhran minung pawl kha an pumkhawmpi ih mi tampi an zirh. Hi Antioch khua ah hin a si, dungthluntu pawl cu Khristian tiin an kawh hmaisak bik. Sam 23 ah cun Bawipa cu i khaltu a si, sam ih ka nei lo, tiah a ti. Pathian Thianghlim kan siarmi kan zate thar thluasuahnak pek hram seh. Amen. Thla kan cam ta ding. Cungnungbik kan Pathian, tuizan ah kan lungawi ngaingai si. Thlarau Thianghlim in umpi nangmah ih pawlkomnak ah Bawipa kan diriam. Tui camp ah harsa nisa nilin kheng lakah damlo cak lo in um pang ke maw tiah thlaphang zetin kan um ih, sihmanhsehlaw nangmah na Thlarau Thianghlim phuang suak in damnak caan a lungawinak thar na thu mankhung zet tla kan hrangah in pek ih, cuticun tuizan tiangah nangmah lo hawl in nangmah thu ah kan lungawinak ṭawm aw tlang dingin in rak hruai khawm sal rawh lo ti kan sim. Tuian ah Bawipa, nangin kan tlaksawmmi in sim bet awla, cuticun leitlun kan nun sungah hi kawhhran hi, hi innsungsang minung pakhat cio zumtu pawl nunnak ah ziangvek hmuihmel kengin an ṭhangso ding i, ziangvekin an nunnak kiankar vivo ding ti kan hrangah san a tlaimi le a sunglawimi tak in sim hram aw tiah Thlarau Thianghlim bawmnak dilin Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hinah Antioch khua a ummi le kawhhran pawl le FEBC Falam Baptist Church compare kan tuah tikah, kan tahṭhim tikah, a hrekkhat cun kan camp cu hlum tluk ca kan ti men thei. Kum 2000 rei Antioch khua khan air condition fan hi um i um lo lo si. Microphone cu sim lo, thusimtu ringpi au si ko. Cun electric guitar pawl, drum pawl zianghman um lo. Building hi vek i electric thawi um i um lo. Cumi dinhmun ah an rak khawm si annih cu. Zumtu pawl hmunkhat te an rak um i. Cun kan vuivai a hlum tuk tla kan ti men thei. Israel ram cu nan theih vek, Arab ram te kan rah tamnak ram si, ram hlum a si. Cumi ram ah annih cun rak khawm aw, ziang vek an rak zap aw rero pei maw ka thei lo, ka mitthlam ah ka zoh tikah. Cun Antioch khua i um pawl khan Salm 23 hi an rak siar ve si. Nannih FEBC pawl in America Laitlang sin America ram rak hruai thlenmi pawl tampi hna Salm 23 nan siar tikah ziangvek san a nei pei maw ka thei lo. Cun tuiah ka ruah khawm cu Antioch khua i um i zumtu unau pawl ziangtin um ti si len, khat le khat an ṭawm khawm aw i an neihmi hrekkhat in an nei tam deuh in an zuar i rawl ei ding nei lo farah zonzai pawl an zem i an harsatnak an bawm aw tawn i u le nau vekin an rak um tlang. Cutikah khai minung pawl kha zumtu pawl in Christian an timi si lo, zumlotu pawl in khati a um khawm hliahhlomi pawl kha an zoh tikah Christian tiah an ti. Christian timi hi an sim ṭheu i mi tampi cu Christ followers. A hmun tampi ahcun Christian tiin an ko lo, hitawk lawng Christian tiin Bible sungah an ko i. Cunah cun hinan hmaisabik kawhnak si. Hmun tampi ahcun brethren, unau rual ti tla an ko i. Tirhthlahnak 14:2 ahcun. Culole zumtu pawl ti tla an ko i, Khrih dungthluntu pawl ti tla an ko i. Christian timi chimnak ah India ram khi kan zoh selen si, Indian an ti tikah cun India ram sungmi citizenship nei pawl kha Indian an tinak si. Cuvek thawn tu technician ti vek kan hman sila si, technical a thiamtu pawl i pumcawmnak nei pawl kha technician si. Christian timi ṭongkam an hmannak cu Khrih sungah a nung i Khrih dungthluntu pawl an si tinak si. Cucaah cun tuisun khua kan sim zo Baptist kawhhran pawl in kan thuken hmaisabik i an rak nunpimi cu zumtu piangthar hrintharmi Pathian fate pawl lawng hi tihnimnak pek ti si. Cumi pawl cu Christian disciple, Khrih dungthluntu tiah an rak kawhnak si. Cun tuizan ah ka sawm awk duhmi cu danglampi a thar zianghman kan sim lo ding i, final a si vekin kan khaikhawmnak kha a si ding i, hi kawhhran hi mi in ziangtin in hmu ve ding? Zumlotu pawl in kanmah le kanmah cu ziangtin kan ti aw timi hna in ziangtin in hmu ding? Laimi pawl cu voi tampi kan sim aw tiah kan thuhla kan sim tikah Laimi pawl cu kan rem aw lo ti tla ṭong nan thei ṭheu ding. Lenglam mi pawl in Kawl pawl in ziangtin hmu ding? Hlanlai ahcun Laimi pawl i Chin puk tiah an rak ti ṭheu i Kawl pawl in Chin puk an ti, anmah ngapi i tam sawn khi Bama puk ti ding sawm nan kan i sathu kan i ve ruangah si mang Chin puk in rak ti ka thei lo, ziang ruang ti cu keimah khat khat sin ti dah lo i ziangtin ha mi in hmu timi a thupi zet. Cun khatlam ahcun Pathian thu lam i kan zoh selen Kawl pawl in in nautat reromi Chin puk timi ah Khrihfa kan ram ah Pathian in a missionary rak thlah i Thuthang ṭha kan thei ruangah tuah Kawlram ihsin America ram ah a thlengmi pawl lak hmanh a ṭhangso bik, a bur khawm i a cak bik cu kanmah kan si ti le a sual lo ding. Fort Wayne, Indiana khi minung 5000, 6000 um i pastor ka ṭuan hlanah kum hnih deuh thaw hi zarh khat ah voi hnih ka feh ṭheu i khi acoya office Indiana i Welfare Department kusan keimah ka feh ṭheu i buainak tam tuk kan tong. High school tlawngta pawl nanmah tluktluk tete hi i drugs an tuah, high school drop out an tam tuk, high school man ṭheh thei lo tam tuk an um. Cu pawl Karen pawl an um, cun khi Mon pawl an um, cun Buddhist Kawl pawl tampi an um. Pingat lam ah cun fimthiam zet Kawlram i ṭawngta 10,000 pawl ta MP ti vek tla an um ko nain kha pawl hnak hmanh in Laimi pawl hmun hlawm i a um khawmmi a bawm tonmi ka hmuh tikah Indianapolis tla ti sun tak a sim zo vekin kanmah hi tawk i tlawngta pawl hi kanmah i township myone pakhat ah khin minung 1,400 tlawngta kan i high school tlawngta. Cumi lakah cun Mirang pawl i in hmuh tikah hi pawl hi kan hnenah an um hi ti myone pi ngei hi hmu rori in hi pawl tlawngta pawl kan hnen in um hi kanmah hi thluasuahmi kan si, lungawi umza kan si, lungawi ding kan si ti rori a simmi si. Cunak hi kawhhran FEBC pawl te hi ziangtin ha in hmuh dingmi Falam pawl ti lawng maw in hmuh ding? Asa Jesuh Khrih hnakin Falam tla kha thupi sawn a cang ke maw? Cun kawhhran hmin tla kan i tla Falam Christian Church kan ti. Kei cun ka duh lo nain midang tam sawn inn nei kan rak ti ta ngeingei. Cun cumi cu a thupi bik si lo. Kan hmin kha ziangtin a mi in in hmuh ding. Hitawkah Antioch khua ih zumtu pawl cu mi in an zoh tikah Khrih dungthluntu an si timi an thei. An nun ziaza, an duhdawt awknak, an tlaihsan awk tikah Jesuh Khrih khal in dungthluntu pawl ti mi in ziangtin lo thei ding ti an sim tikah, pakhat le pakhat nan duhdawt awk ton tikah mi in ka dungthluntu nan si ti an lo thei ding an ti. Curuangah cun hi khua hi ram kan um tikah ziangtin ha Khrihfa si i ti in theih ding, Colhni kan khawm ṭheu ruangah maw Khrihfa ti in theih ding? Asilole kanmah kanmah hi Khrihfa kan ti awk ruangah Khrihfa ti in theih ding? Ziang bik kha si timi tu ah kan ruat khawm ding ka duh. Cun hitawkah khua pahnih Baibal sung kan hmuhmi a thupi zetmi cu Jerusalem hi khua hlanlai a si, Bawi Jesuh san hlan sin kum thawng ziangzat sung ih maw Messiah a ra ding ti an rak hngahnak a si. Biakinn pi tumpi um ih cunah cun Jerusalem ah Messiah a ra ding ih kanmah runtu, kan miphun runtu, leitlun miphun hmuahhmuah lakah cawisangtu ding Pathian a ra ding tiah, Pathian Messiah in rundamtu a ra ding tiah an rak hngahnak a si. Sihmanhsehlala Jesuh Khrih a rat tikah hitawk a zumtu pawl cu Jerusalem ihsin an ṭekdarh thluh a ti. An ṭekdarh thluh ih khatin Antioch pawl khi khua kiangkap ah an ṭekdarh ih cutawk cu Antioch Christian tiah an rak kawhnak a si. Jerusalem ih um pawl kha Christian tiah an rak ko hmaisaknak bik a si lo. Ziangtile Jerusalem ah cun annih cun Jesuh Khrih kha Messiah an rak hnong ih biaknak cu an nei maw? An nei ringring ko nain Messiah kha an hnong a si. Curuangah cun hitawk ah thupi zet khuapi pahnih a um ih Antioch cu khuapi zet a si nain Jerusalem tluk thupi lo. Sipuai lam kha ṭhangso zet khuapi a si. Nunphung lam kha ṭhangso zet a si. Sihmanhsehlala hitawk ah zumtu pawl minung malte a hlawm khawmmi kha Khrihfa tiah an rak kawh hmaisaknak bik a si. Tuihsun ah zumtu unau pawl, kan ih kawhhran pawl, Laimi Khrihfa a simi pawl, ziangtin ha in kawh ding, in hmuh ding? Tui caan ah kanmah ih kan nunnak ah hin ziang bik ha thupi bik an hmuh ding? Lenglam ihsin zum lotu pakhat kan hnenah ra khawm ve sehla, ziangmi bik kha Khrihfa kan sinak danglamnak a hmuh ding? Cumi ahcun kan khawmnak hi program pawl hi maw, Khrihfa kan sinak hi Pathian hla kan sak ruangah asilole kan nundan ah ziang a lang dingmi, duhdawtnak a luanglim pumkhat nunnak kan nunmi, Khrih hmuihmel kan nunnak ah hmuh ding an nei pei maw timi hi kan suak ta ding ka duhmi a si. Cuahcun tuihsun ah kan sim zo bang, Jesuh Khrih hmuihmel bang sinsin ding ih Pathian fate pawl ṭhangso ding kan si. Khat le khat kan tlaksamnak ah betbawm aw ton in, duhdawt awknak ih pumkhawm aw ton in, mino pawl kan lungrualnak hi Falam ṭong ah a si lo, kan lungrualnak hi Falam ah a si lo, FBC ah a si lo. Jesuh Khrih a tumtahnak kan lung a rual ih Jesuh Khrih duhdawtnak kan sungah luangsuak tikah minung ih duhdawtnak cin cun rikham a nei. Minung duhdawtnak cu khat le khat kan duhdawt awknak cun ih tawp cin a nei. Na duhdan vek, nan duhdan bang aw nawn lo cun nan duhdawtnak cam ding. Cumi cu si. Mizoram ah nunau pakhat nu kha an pa thawn an ṭhen aw ih, ziangtin sun an pa cu nan ṭhen awk ti. Ziang lam kha le a thaw thawt le ka ngaih lo si mei a ti. Cu a thaw thawt a ngaih lo cun um tla ngaihnak um lo ih an pasal a thaw thawt kha. Sim tu si, minung ih duhdawtnak cun rikham a nei. Minung lam ih nan lungrualnak cun rikham a nei. Kan duhdan a bang awk cin tiang lawng kan lung a rual thei minung hi. Cumi hnakin Pathian ih tumtahnak kan nung ih pakhat khat cio khal ih Pathian ih tumtahnak kan nung ih Pathian ih duhdan kan hawl tlang Pathian, amah Pathian kan rianmi si tiah nan lungrualnak a si ringring tikah khat le khat tlaksamnak kha soisel awtu si loin tungding awtu sawn ding kan si. Cun khatlam ah Falami pawl hi Doctor Vum Suan a thi zomi kha a hrekkhat cu nan thei ding, kan kawm aw ṭheu ih a rak ti ṭheumi cu Falam pawl cu ziangtin mi in hmu ti si len. Falam pawl cu nan hruaitu pawl dodal nanmah a ke nan thlak cingcing tikah hruaitu ṭha nan nei dah lo ding a ti. Kan hmin larnak bik pakhat cu Laimi lakah Falam pawl hmin larnak cu hruaitu dodal a si, hruaitu ke duh thlak a si. Cun tuihsun ah ka lo cah duhmi cu challenge kanmah Jesuh Khrih a neitu zumtu pawl in kanmah ih thuanthu hmuahhmuah thleng thluh in tahratin kanmah hruaitu pastor ih thawk in Pathian in amah hmang ziang ha kan hnenah thu sim duhmi, ziangtin in fehpi duhmi tiah khat khat ke le vorh ah Joshua ban kham tiah, Moses ban kham tiah, Joshua le khalam khalam ah ban an tun din sak vekin kan hruaitu pawl, kan chairman committee, mino committee a si, kan hruaitu pawl tungding aw ton ih khat le khat tlaksam ah bawm aw ton ih kan nun si ahcun zianghman ih tlaksam mi dang kan nei nawn lo. Amen. Pathian in hi kawhhran sungah a ṭulmi, hi kawhhran hnen si a lo phutmi hmuahhmuah Pathian lo pek thluh zomi si. Mino ṭhaṭha thiamnak tu ih kan phu lomi thluasuah in pek zomi si. Cumi hna beisei dangmi kan nei ringring lai si ahcun Pathian a duh lomi sawn si khami kha. Amah ah khan kan lungawinak si, amah ih tumtah, amah Thlarau Thianghlim pawlkomnak ah thupi bik ah kan ret ringring si ahcun hi kawhhran sungah lungawi siamso tein pakhat le pakhat kalh kiawknak um loin thinlung hmunkhat tein Bawipa ih hmin sunlawinak ah a tlasammi te kan hmuh si len keimah hmangin Bawipa in a bawm duh a si tiah hmu tahratin mizan ah kan mino pawl in lamzin a tlumi a bahmi an hmuh tikah, oh, zumtu Samaritan cu miṭha cun a va kai tho vekin unau lakah, mino lakah nikhat ni ni ah a tlu a bah nan um ding. A ding dah lo lawng an tlu dah lo. A ding dah i feh dah cu naute feh kan zir tikah kan tlu kan bah ringring. Mino zumnak lam nauhak nan si vek, nan tlu nan bah ding. Cutikah, "E, ka rualpa cu a tlu a bah," ti relsiat thangsiattu si loin, "E, ka rualpa, mino si, nunau, Falam tlangval tleirawl te man si, Kherau kan rualpa hi amah te a khawm thei nawn lo hi kan sawm a ṭul, motor kan mawng ding, kan feh ding, kan bawm ding." Cuvekin a tlusami pakhat te kan hmuh kha si le kan lakah tung ding aw ton ding kha kan si. Cucu zumtu unau kan sinak, pumkhat kan sinak sawn si. Cumi ruangah hmunkhat ah kan um. Cun kan kiangkap ah a tlasammi, ziang ruangah zu le sa innak tlusami siseh, Pathian thulam ah tlusami siseh, taksa damlonak ah siseh, a tlasami kan hmuh tinten zumtu pawl in keimah hmang Pathian in tuah duhmi a nei si ti kan fiang ring a ṭul. Cumi cu zumtu lungput a si. Cutikah kan tuah theimi cu zo cio kan tuah theimi kan nei lo ti ding kan nei lo. A mal bik, asinain a thupi bik sawnmi cu thlacamnak kan tuah thei thluh. Zumtu unau hrangah thla kan cam ding i kan mit kan hmuh theimi kan kawhhran sungah Bawipa hmin sunlawinak dingah thla kan cam kan tuah si cun hi kawhhran hi zat hi a mal tiah ruat hrimhrim lo. Pathian hmin sunlawinak Jesuh Khrih hman in kum 2000 sungah minung billion leitlun ṭhangphawk thuanthu let thluh ko tuah nain minung tampi, minung 5000 rawl a pe nain a hrilmi cu minung 12 lawng a si. Amen. Cun nannih cu minung 12 nak cun nan tam si lo maw? Cun kan mal tuk tiah ruat hrimhrim lo. Cumi hmanah cathiam mifim tampi a hril maw, hril lo. John pawl, Peter pawl thu an sim tikah mi an mangbang. Hi pawl hi ca le an thiam fawn lo, mi aa te an si fawn. Ziangtin si fimnak, Christian fimnak an ngah si tiah an mangbang leitlun mifim pawl hman. Cutlukin Pathian in kanmah hmangin ziang a tuah duh timi kan zoh si cun leitlun ah in zianghman phan ding kan nei lo, tlaksammi dang kan nei nawn lo si. Hi kawhhran in tlaksammi nan neimi pakhat hman ka hmu lo si kei cu. Nanmah le mah cu famkim lo zet tiah nan ruat aw tla si men thei. Nan hman, nan pastor si, nauta bik, upa bik nan zaten tlaksammi dang nan nei nawn lo si ti ka hmu. Cun ziangha kan nunnak khan mi in ziangha an hmin sin ding. FEBC ti an hmuh tikah music tu man thiam ti man hmuh ding. Hrekkhat Lailam khuate hrekkhat ki vun zoh ni kula. Cumi khua ti an sal ve ten, cumi khua cun ṭong thei ti vek tla nan thei. Kan Zawlte tla kan khua hi hnihsuak sa nan hmang ṭheu. A hrekkhat hnihsuak an sai ṭheu, Zawlte ah cun luṭhu pahnih lawng an um an ti. A dang cu sihni lawng lawng an si an ti. Cuka cu kan khuapa i hnihsuak kha a va sanmi, a va relmi si, Pa Thang Ung an ti, Sihni Thang Ci, ta nung khi a naupa i ṭong thei em em a mi. Zawngte pawl in a va sim ṭheu i cucu Zawngte pawl an rel cia. Kan i kan khua cun luṭhu pahnih lawng kan nei, dang cu sihni lawng lawng si a ti. Cu Zawngte ti sal te ṭong thei an ruat ringring cu. Keimah vek ṭong thei lo ta tampi an um nain. Khua pakhat khal hi cumi khua an sal ve ten, cui khua cu mi tirhfak, asilole mi rem aw lo, mi ṭong thei, asilole rukruk hmang an um ti tla um thei. Khua pakhat tla cu rukruk an hman ruangah an khua hnen pawl in, cute khua mi tlangval an ra ti cun nan ar khuh ṭheh au ti an ar tla an au ṭheu an ti. Rukruk hmang tlangval pawl ar ruk an hmang i, cun cute khua tlangval pawl kan khua na thleng ti cun nan ar tawh kal thluah, khuh thluah ti an tla an au rori cu tuk in an um. Cumi vek khan kan i FEBC pawl an ra, Indianapolis an ra ti te ziang ti si kan lo kan sim. Ziang bibi kha si. Falam ṭong thiam em em pawl an ra lo ti ding maw? Asilole music tum thiam an ra ti maw? A thupi bik ah kan hmuihmel lang hma cu mi in zoh ding cu, disciple, Antioch i zumtu pawl kha Khrih dungthluntu pawl, Christian pawl ti an ti vekin FEBC pawl an ra timi an lo hmuhnak pawl a bur nan vahnak si, bulpak nan vahnak kha si la, Pathian dungthluntu ṭha, zumtu ṭha pawl an nung a si, an ra a si ti an lo ti ding kha ka lo cah duhmi a si. Cun ah kan ram i zumtu pawl zoh ni kula, voi tampi cu kan nunnak ah hin, kan Khrih hmuihmel a lang lo ti, ti ve tui hla kan sak reng men. Kan nunnak Khrih hmuihmel a lang ti lo tikah Pathian Thlarau Thianghlim riah kan ti sawm ṭheu i kan kiangkap ah kan rim a sia ngapi kan i vekin kan thlarau lam nunnak, kan nunnak zia zong kiangkap hrangah rim sia kan cang ṭheu. Cun kan va zate nunnak rori in cui Pathian hmuihmel lang sinsin ding kha thupi zet. Cun 18th century lai ah Europe ram ihsin ṭhangphawknak rak thlentu ti sullam ka sim zong ka thei. Puritan movement an ti. Puritan pawl hi ziangah an hminthang ti si len Europe ram ah Catholic pawl in an control thei European Empire an ti, British Empire sungah an siangpahrang, an queen pawl hin hi uknak pawl, an queen pawl tlun tiangin Catholic pawl in thuneihnak an rak nei. An siangpahrang le Pope pawl le Catholic hruaitu pawl hi zo ha lal deuh ti hi thuanthu a thleng aw rero. Cutlukin lalnak an rak nei. Asinain biaknak in an rak fehpi tikah an nunnak ah thianghlimnak a um lo, mah thianghlim lo kha voikhat te An father hnenah raithawinak an pe, a certificate an va lei i an sual thlah sak an si, an duh tak kum tluan in sualnak an tuah. Puritan movement an ti, Puritan pawl in ziang an tuah ti le, piantharnak an rak aupi, nun thianghlimnak an rak aupi, leitlun pumpi ṭhangphonak minung malte, minung handful of people an ti. Thlacam i rawl ul thlacam i Bawipa ṭhangphonak kan ṭul ti, European ram pumpi hmun ṭhangphonak ṭhing thlu. Cutikah cun Catholic in a rak duh lo i, British lal pawl hmangin kha pawl kha hremnak rak pek ciamco ruangah America ram a tampi in rak vaihnak kha a si cu si. European ram pumpi maw ṭhangphonak thleng i, cutikah America ram pumpi tiang i an minung tampi tawk a ra tlan pawl hi zumnak i persecution, zumnak ruangah harsatnak tong pawl America ra tlan mi an si. Harsatnak ton ruangah. Cutlukin Pathian mi fate piangthar pawl an cangvai tiah minung malte zumnak ah nung i, nitin an nunnak Pathian thawi pawl kong i, Pathian thlarau hmanraw ṭha an si tikah leitlun pumpi ka ṭhangphawk si. Cutikah cun America ram an ṭhawn tikah cun British rampi Empire pi ni tla lo an timi Second World War hnu ah cun a ṭum suk vivo. America ram ah an nih ziang an cang ti le Second World War lai ah American ram, British ram a tla si thlu, German ram a tla si thlu, Russia ram a tla thlu, billion, billion tangka an sung ah million minung an thi. Cu laifang ah America ram ah cun Pearl Harbor ah minung thawng thawng leng lo lawng an thi. Cu laifang ah American hriamhrei tampi rak zuar i European le Second World War ṭheh tikah cun European pawl in America a billion, billion leiba an nei thlu. American hi cu an vur ciamco. Annih hrang thihnak si, European ram hmuahhmuah, British ram i an empire, an ram kulhmi hmuahhmuah independent an pek thluh ṭul. Kawlram tiang, India tiang independent kan rak ngah kha. An tla sia, zumnak lam ah an tlak sia rualrual, neng an zik an tla sia thluh. America ram cu lennak a lian sinsin, zohman i tham thei nawn lo tiang a lian si America ram. A ṭhangso leitlun pumpi ah missionary an thlah i, cun Pathian thu Bible hi an print i, an constitution sukla, all men are created equal, Pathian i kan zatin rualran sersiammi kan si ti. An paisa khla, in God we trust, Pathian lawng kan rinsan an ti. Cun court tayayung hmuahhmuah thukam 10 khi an tar thluh. Tayayung US pumpi ah. Cutlukin an zumnak kha founding father, hi American founding father pawl hi ram dintu pawl hi zumnak pacang ṭha felfel an si. Cumi pawl American ram an din. Tuah cun dung an tolh zo i America hin an constitution an tarmi, court room pawl ah khai thukam 10 an tarmi hmuah an bawhthlak thluh. Atu ah hin bia ti tlawng pawl ah hin Pathian thu sim le thlacam hman an awi nawn lo. A hlan ah cun tlawng an kai tikah tlawng saya pawl in fate pawl in thla an cam hmaisa cutin tlawng an rak zir. Ti university pawl khi biaknak lam in rak dinmi lawnglawng an si hmaisa bik pawl in. Cutlukin America ram ṭhansonak Pathian thu ruang liolio a rak si. Leitlun pumpi ah thuthangṭha karhzainak dingah cun leitlun thuanthu tawite kan vun sim sa a si le. A tawi bik in cu, tu in leitlun i mi hman pawl, mi ṭhangso pawl, neng an zi ṭhangso khal hi tuah rak zoh hnik uhla. Greek pawl hi an rak fim em em i, Greek ṭong in Bible tiang rak ngan a si. Cu laifang ah Roman Empire a rak thupi tuk, a rak cak tuk i Jerusalem siatsuahtu khal a si. Sihmanhsehlaw Pathian ziangtin a hmang ti le Jerusalem i an siatsuah i sal an kaihmi pawl in thuthangṭha an sim ciamco Roman Empire hmuahhmuah kha kum 300 sungah Christian a cang thluh. Constantine Christian ram ah a cang thluh. Cutikah cuih hnu ah cun Christian ram thuthangṭha sim nawn lo tikah European ram ihsin an rak do i European ram in khai Rome Empire rak siat thluh. A siat thluh hnu ah cun sal an kai ciamco European ram hmuahhmuah kha Christian an cang thluh lala. Cun Christian Europe ram ihsin England British pawl in leitlun pumpi hmuahhmuah thuthangṭha sim in sumdawng pawl lakah, ramnor pawl lakah missionary rak thlah ciamco leitlun pumpi ah India ram, Asia ram ah, hi Africa ram tiang, British Empire kha leitlun pumpi ṭong tiang rak hmannak si. Tiah Pathian thu an phatsan rualrual in an ram a tla siat thluhtu America ram thluasuah peknak si. Tiah kannih Laimi pawl tla zoh hnik uhla. Kawlram ah thuthangṭha rak co hmaisa Karen pawl an si. An sim ṭheu in thei ding. Karen pawl in Pathian thu hnakin second, tui independent kan ngah lai. Kawlram ah hin Kawl pawl hnak hman in an cak sawn. Kha laifang a co officer tam bik, mifim tam bik, milian ṭha ṭha an si. Curuangah cun porhawknak a lut kan ti ding maw? Asilole anmah i minung lam nei ngai hi ahcun Kawl pawl kha an zom duh lo. An do i ṭawng ngai in tuah ruangah tuan kum 40, kum 50, kum 60 suan cun Karen pawl hi he cit namthlak tak an cang. Pathian in thluasuah a pekmi, thuthangṭha a pekmi pawl hi an rak sim suak lo tikah tuah an ram khi i tlaksiatnak nasa te nan tong. Riahsiat za si. 100 ah 40 tluk hman khi Christian an si pei maw an ti. Si tluk an si. Ka sim duh san sawn cu annih an siatnak thangsiatnak si lo. Laimi pawl hnenah Pathian thuthangṭha rai tui Kawlram ah CCOC kan ti, thuthangṭha Laimi hmuah thuthangṭha rundamnak nak dingah kan ti. Tu Kawlram sungah khin Kawlram district mi tum deuh hmuahhmuah Laimi Christian um lonak um nawn lo. Missionary feh seh, cun ah zumnak ke a fehmi, cozah hnaṭuan khal in an umnak cio ah kawhhran an din vivo. Cun kannih miphun pawl hin Pathian thuthang ṭha karhzainak dingah kan feh ding maw feh lo ding? Cumi cu hril ding kan nei si ko. Pathian in thuanthu ah, leitlun thuanthu ah in ṭuanvo tumpi in pek. Cun Korea ram hi, South Korea hi zoh hnik uhla, leitlun pumpi ah miphun hmuahhmuah lakah missionary thlah tam bik kan si ti South Korea pawl hi. An ram khi zoh hnik uhla, fatakte a si. North Korea le South Korea kom hman khi fatakte a si. South Korea hi leitlun pumpi ziangtluk in mangbangza in ṭhangphawknak thleng ih, ziangtluk in rundamnak thuthangṭha phuangsuak dingin rawl ul in ziangtluk in thla an cam. Yonggi Cho te pawl si khi South Korea pawl leitlun pumpi ah miphun pakhat ah thuthangṭha karhzainak dingah mangbangza a thlah tam bik kan si. Pathian thluasuah peknak si. Cun Mizoram khi kan zoh sile, Lai miphun lakah Mizo pawl khi ṭhangso bik an si. India ram hmanah, pine hmuahhmuah, India ram ah pine cathiam bik kan si an ti. Mizo pawl an simmi cu leitlun pumpi ah miphun phate percentage kan ṭuat sile, Mizo pawl hi missionary kan thlah tam bik an ti. Kawlram tiang missionary an rak thlah mi an um. Cun India pumpi ah khin missionary an thlah Mizo pawl khin. Zoh le Mizoram khi an ram ah ziang a suak? Zianghman suak lo, Laitlang hnak hmun ah farah sawn mi an si. An khuapi khi ziangtluk kan ta lo zoh hnik uhla. Calai fimthiamnak lamah le India ram ih ṭhangso ram lian ṭha ṭha, Assam ram pawl zinan tortor suak, thlaici cinnak tampi suaknak in cathiam bik miphun ah an cang. Pathian cawisannak si. An ram khi zoh. Cule mit hmuh thei rori leitlun miphun thuanthu kan zoh sile, Pathian thu ih a nungmi pawl le ṭhangphawknak ih thuthangṭha karhzaitu pawl mit hmuh thei rori in an ṭhangso si. Cun Laimi lak hmanah zoh la, kan pu kan pa lai Pathian thu rak zum hmaisatu pawl hi an tesinfa tiang mit hmuh thei rori in Pathian hmanmi an um si. Cuvek thotho in a Pathian thu rak dodaltu pawl hi an khuate, Lai khuate pawl an zingzum vivo, an tlase vivo. Cumi kan Lai thuanthu rori mit hmuh thei um, Lai thuanthu nan zoh sile. Le ka sim sau vivo ding cu pawl ka sim sile. Cumi hna tuah ka sim duhmi cu kan FEBC te hi ziangtin Pathian in hmuh ding. Pathian thu in pekmi kanmah hrangah a si lo, midang hrang sawn in pekmi si. Amen. Kanmah FEBC sungah topi men ding si lo, kan rualpi kawhhran lenglam ah ka zumtu zumlotu hnenah thuthang ṭha karhzainak dingah nanmah thawi a pehtlaimi online chatting room nan feh tikah, culo internet ah, telephone seh, khual nan tlawnnak hmun kip ah kan feh theinak lamzin paoh ah kanmah ih nun rori in a hmaisan kan nei ih kan kai kan simsuak hi caan kan ngan ih kanmah ih pehtlaimi hmuahhmuah leitlun pumpi ah leitlun eng nan si ding tiah Pathian thu in sim. Amen. Cun zumtu unau pawl, nan hnen ihsin Pathian ziangtluk a cangvai timi rinhlelh ding zianghman ka nei lo. Ka tlun tikah hnangam tuk in ka tlung ding. Ka rat lamah cun hla ka sim, ka thinlung in ni le sa tuk fawn ahcun a hmaisa bik tla cu ahi te an i that thluh ke maw ka ti. Ka thin nuam lo si. Sihmanhsehlaw Pathian mangbangza in kan thlacamnak, nan thlacamnak a sang ih hiti vekin zumtu unau mino tete Pathian thu nan duh ih nan zuamnak parah in zianghman rinhlelh ding ka nei lo. Kum 12 ka la tlawng le tlawng lo tla si men thei, Pathian ziangtik tiang leitlun ah ṭuanvo pekmi ziangtik ah ṭheh ding ti ka thei lo. Cun ka sim ṭheu ih leitlun ah Pathian in keimah hmangin tuah duhmi nei, cumi hrangah ka nung ih Pathian in keimah hmangin a tuah duhmi a cem si leitlun ah tuah ding ka nei nawn lo. Cun leitlun tuah ding ka nei nawn lo, cu vancung ram Pathian ei la ding cumi lawng si. Nannih kha cuvek si. Himi kawhhran sungah Pathian tuah duhmi nei, Bawipa Pathian ziangha a tuah duhmi timi kha nan hawl tlang dingmi si. Cun thlarau lam mitmeng in hi kawhhran sungah Bawipa Pathian in ziangha tuah duhmi nei, Pastor pa tulai te ziangha thil thar kan tuah ding, ziang Pathian in na thlacamnak ziangha langtir, ke kawhhran upa pawl, nu le pa pawl, nan thinlung sungah ziang vek kha Pathian thlarau langtirmi ti hawl tlang in cu hna kan ṭuan dingmi si. Cutikah zo ti um lo, zalenmi kan si kan ti kha, zohman hi dan le dun, kawhhran dan le dun thlai thupi deuh kan ruat ih, voi tampi dan le dun hi thlarau thianghlim kai cangvai thei lo tiang ukawknak kan hmang ṭheu. Rualtlang te kan feh theinak dingah dan le dun cu nei dingmi si. Cumi lenglam ah Pathian thlarau hnaṭuan ah a nauta bik tui camper pawl khan sila, nan thinlung sungah Pathian thlarau in theihternak lo pek ih, himi kan kawhhran cangvainak sila, pastor hnenah ra in, kawhhran upa hnenah sim uhla, cangvai mei ding kan si. Cutikah gospel team tla feh ding, thuthang ṭha sim dingin, ziangtin kan feh ding ti Pathian thlarau nitin ih kanmah innsungsang bulpak pawlkom awknak kan nei dingmi kha a thupi bik si. Cunah cun tuihsun ah nasa em em tuiṭum kha kan sim rero mi cu innsang pakhat cio kan thupi tuk. Innsang pakhat cio a nungmi kan si lo, hlai hlan lo, kawhhran a nung thei lo. Innsungsang buainak ih a khatmi pawl kawhhran ah kan ra tongkhawm tikah kan thinlung sung muril ah daihnak, hnangam daihnak um lomi kawhhran ah thurelnak kan tel tikah kan thil khal a tawi. Pathian thlarau kan sungah cangvai thei lo. Kan thinlung ah ikfihnak, hngirhṭeunak kan nei tikah, mi lak kan suak tikah, kan thinlung sungah Pathian thlarau lal thei lo. Curuangah cun love, joy, peace kan ti. Thinlung dai tein Pathian ṭuanvo in pekmi zo cio khal ih duhdawtnak, hnangam daihnak, dai ziazi tein ziangtik khalah hnaṭuan thluh thei ding Pathian in ruatsakmi lamzin a um si. Curuangah cun minung pakhat ka ti, kan camp sung khalah minung pakhat a lungawi lo si len, hmakhatte thei ding cu Pathian hna duh sawnmi nei tinak si. Kanmah thinlung sungah tlaksam i nei ringring kan thei aw si len, ziang si a dik lo ti si len, Pathian maw, kan thin i a ṭha lo si ke maw, kan kawhhran a famkim lo si ke maw, tlaksam i nei ringring kan ruat si len, Pathian thawn kan duhmi a bang aw lo tinak si. Cu na ti lawmmam tuk tla nan ti pang ke maw? Ziangah Pathian hnenah thla kan cam tikah, asile Pathian hnenah thla kan cam i a ṭha bik voi tampi cu kan i hlanlai ah kawhhran kan rak ton dah mi cu thla kan cam i, kei nan zaten thla cam awla kawhhran ah hrilawknak kan nei ding nan ti. Kan hril lawk tikah cun a ra suakmi cu minung tampi kan zum nawn. Ei, i biak cu a si thei ke maw, ka ruah dan than bang lo kan ti. Pathian thawn ruah dan kan bang awk lo cun a har tuk. Nupi le pasal innsungsang kan ruah dan bang aw lo tikah nun dan a nuam nawn lo. Hi kawhhran sungah hin kan zate bur tein Pathian thawn ruah dan bang aw ringring, a duhmi duh, a huatmi huat tlang ring kan si tikah ziangtik khalah zohman i do thei lo, Satan i do dal thei kan si lo. Cunah tlaksammi nei vek hi kan thei awk ringring sung cu amah Jesuh hnakin thupi sawn kan retmi um ruang a si. Program tla si men thei. Hi program cu tiah Solomon khal sim vekin a thupi maw, thupi ko, sihmansehla hi hnakin thupi sawnmi cu amah Thlarau Thiang in umpinak a si. Hi kawhhran ah biakinn khal hi ka ti ṭheu, kan kawhhran tla in biakinn kan nei hrih lo nain poi lo. Biakinn in pek siang lo sila bualrawn tla kan khawm kan si lo, thla 3 sung tla khawm nawn kan um thei. Cutikah zo zumtu taktak ti kan lo thei mai ding a ti. Kanmah innsungsang ah, kanmah mi bulpak nunnak ah Thlarau Thianghlim pawlkomnak kha a thupi bik kan ruah dingmi si. Cunah nunnak ah Jesuh Khrih hnak i duhsawnmi, beiseimi kan nei ring si len, biakinn sung khal rong kan bawl tikah, kan khawm tikah, nan rat tikah, amah Jesuh hnak i duhsawnmi nan nei le cu nan nunnak lungawi ti nan nei dah lo ding. Tahṭhimnak pakhat ka vun mang suak i hitawk kan rat lai ka simmi pakhat ka vun sim sal in kan rualpa i simmi si. Jesuh dungthluntu pawl kha ti kan rualpa i simmi si. Nikhat cu a kokhawm hai thu sim. An zaten, "Hei Jesuh, va feh uhla lungto va lak uh," a ti. Hrekkhat cu lungto tum pipi an rak lai. A hrekkhat cu a zaangte an rak lai. A dungthluntu Peter pawl cu pateima ti cu a lungtum pipi an rak phur si mang. A zi Judah Iskariot cu lungfak takte rak phur an ti. A zuau tho kan ti a si. He, nan man maw ti, man ti. Nan lungto lakmi cio kha nan kut ah keng aw ti. Ok, te hrekkhat cun cawi ṭiṭi mang John pawl Peter pawl kha. Asin nan lakmi cio kha sui ah cang seh ti an ti. Cun Judah Iskariot cu lungfak takte lo ngai, lungkim lo ti si. Peter pawl cu lungtum pi an nei. Ok, a ti. Cucun a fial sal an ti, thaisun cu thu zir zir i thu zir sal. Lungto va la sal uh a ti. Judah Iskariot khan a thei thlang cu, ka kai ngah thlang ding a ti. Midang pawl cun ken kel ten va la, kel ten va la i, anih cu lungtum pi tum ngai a lak thei cio kha, put thei cio a put ciamco. Sui tumpi ka ngah thlang ding a ti. Cutikah ziang cang ti le, anih hnenah Jesuh in, "Kei, nan lungto kenmi kha, lakmi kha va keng cio," a ti. Ok, kan man zo Bawipa, an ti. Nan lungto kenmi kha deng awla nan den ban cin tiang kha nan ram si ding a ti. Judah Iskariot a deng tum kha a rit tuk i deng kha a ke tla lan ti. A ni thumnak kha a sim lala. Cutikah ziang ti ti le, ni thumnak kha lungto va la uh ti thu zir thlu hnuah. Cutikah Judah Iskariot cun, "Ka ngah zo, ka thei, Jesuh i thinlung ka thei zo," ti. A va feh, midang cun ken kel ten va keng i, "Lungto pahnih va la uh tuihsun cu," ti. Ni thumnak si. Aw, ti. Judah Iskariot cu ziang a tuah ti le, khatlam ah lungfak takte lak i deng aw ti le, himi ka deng ding a ti. Sui a cang aw ti le, sui tumpi ka ngah rori ding a luat luat nawn lo ti cu. Cu a keng i kha, "Nan man maw?" ti, "Man," ti. "Rawl kan ei thlu, kan man thei zo, Bawipa," ti. "Asile nan lungto ken lakmi kha nan kut ah keng uh," ti an keng i. "Asile tuihsun cu khual hlapi kan tlawng ding, nan lungto lakmi kedam ah cang seh," ti an ti. Judah Iskariot cu kedam fak takte le tumpi a hruai. Sunvut te cu kedam tumpi le fak takte cu naute kedam le putar kedam a hruai si. Sunlu khual tlawng a ti. Kan rualpa simi tawk ah dot lai ka rak sim. Sim duh san siang si. Bawi Jesuh Pathian kan thangṭhat tikah, kan Pathian kan biak tikah, kanmah in ngah duhnak ruang kan biakmi si lo. Kan nunnak pumhlum i kan rak pe aw i biakinn ah, Bawipa, kan nunnak pumhlum i a nungmi raithawinak vekin na kiangah ta ka lo pek si kan ti ding si. Amen. Cutikah Bawipa Pathian amah a duhduh in keh vorh ding to tiah in hman dingmi si. Kanmah demand mi kan nei, cumi tengteng seh, biakinn biak, Pathian biak dan cumi tengteng si lo, kan duh dan si lo cun kan ti sung paoh cu kan duh dan thawi Jesuh Khrih dung kan thlun thei lo. Tuiṭum kha nasa te kan simmi duh dan na tan lai hlan lo, Jesuh Khrih ka dungthluntu tlak lo ti. Judah Iskariot vek mai duhnak in ziang cu Jesuh Khrih in ka ngah ding timi ruahsannak in biakinn Pathian biak thei lo. Cun nan rat tikah, "Ei, ziangti hna Pathian Thlarau nan thinlung ah ziang ha langtir, kei khal hi hinah ka um ve, ziang ha i hman duh ding," tiah nan ruah. Cun kawhhran sung khal ah in hruaitu ti vek thei. Hruaitu si cu duhnak cu ṭha. Sihmanhsehla nangmah te hawl hrimhrim hlah ti, "Seek ye not," ti Isaiah in sim. Ziang cumi hnakin kei hi ka nunnak pumpi Pathian hrangah ka pe aw si. Kawhhran sungah ka hnaṭuan cu ziat si, nai cu ziat caan ka pe thei, hi vek ka neihmi ziat si, ka thiammi ziat si, ziang vek kha Pathian in i hmang duh ding tiah nan ruah. Zumtu unau pawl in hmang uh, pastor pa in hmang uh, kawhhran upa pawl in hmang uh, nan duhnak in fial uh, ka tuah thei ding ti nan ruah ruah i tuah tiah mah pumpak pek awknak nan sawn si. Cutikah cun lungrual tein nan kawhhran sungah zohman i siatsuah thei lomi Pathian a lo pek zo si. Amah Jesuh duh bik ringring in, amah Jesuh a lungawi ringring in, ziang dang hmanh ah program hi kan diriamnak ding si lo. Hlasak ah hi a ṭha maw ṭha, Pathian in pek zan hlasak thiam kan ra ding. Music ṭha ṭha, biakinn ṭha ṭha kan pe ding. A ṭul si ahcun, cumi hnak amah Jesuh Khrih ah, "Bawipa, nangmah ka lungawi tuk. Ka nunnak pumhlum i raithawinak vungven na min sunlawinak ka nung a si. Nitin thaw ka thawt hmuahhmuah, ka nunnak ka innsungsang khal ah Bawipa Pathian nangmah na sunglawi si," ti kan ti ding a si. Cutikah hi biakinn sung lawng si lo, kan innsungsang cio khan nitin kan nun ah kan fale te thawn kan pawlkom awknak, "Bawipa, kan innsungsang cu nangmah i min sunlawinak kan nung a si. Kan tuahmi, kan ṭongkam, kan neihmi hmuahhmuah nangmah i ta a si. Na min sunlawinak si," kan ti tikah Bawipa Pathian in tuihsun a lo pek zat bak hi pakhat te hman phutmi a nei lo. Voi tampi cu kawhhran hin Pathian Thuthang ṭha sim thiam tla ra hai sehla kan ti ruahnak kan nei ṭheu. Pathian Thuthang ṭha crusade tampi tla nei a si. Cucu kan sawm dingmi cu a ṭha. Pathian Thlarau kan thinlung sungah a langtir zat nei ding a si. Cumi hnakin kanmah amah Pathian ah diriam loin Pathian Thuthang ṭha simtu pawl entertainer vekin kan ruat i temporary diriamnak kan hawl ṭheu. Cumi ding si lo, amah Jesuh Khrih ah lungawi khawmtu innsungsang ihsin nitin kan lungawi pawl kha kan rak tong khawm aw tiah Pathian kan biak tikah minung 10, 5 khan an si le mangbangza Thlarau chung meisa alh ding a si. Amen. Cutiah nangmah kumkhua, kumkhua, zingzan, Monday, 7 days a week, commercial language kan hman si le, 7 days a week, 24 hours a day. 7 days a week, 24 hours a day. Pathian thawi pehzom aw pawlkom aw nan diriam, amah diriam i Pathian nan biak tlang tiah hla nan sak tikah paih lo mit nuai phu pho lo. Hallelujah, praise the Lord. Ka nunnak Bawipa na diriam aw, ka thlarau Bawipa na diriam aw, na lungawi aw tiah hla kan sak tiah a nuam tuk. Leitlun ah music um lo kha si lo. Leitlun ah kan nunnak lungawinak cu amah Jesuh Khrih a si. Na sung ihsin, na thlarau ihsin, cun Pathian a petu cun thutak thlarau bia hai seh timi cu kan nunnak pumhlum in Bawipa nangmah i ta a si ti Pathian kan biak tiah hi kawhhran zianghman tlaksammi nan nei nawn lo. Ṭul betmi nan nei nawn lo. A tikcu ah cu pawl a dang hmuahhmuah cu fiang zet tein el awk buai zianghman ṭul lo tein a tikcu ah Pathian nan ṭul betmi pawl cu a lo pek lo ding si. Tuihsun hrangah, tuizan hrangah ṭul betmi pakhat te hman nan nei nawn lo. Minung bulpak nunnak khalah tlaksammi ka nei lai tiah nan ruat pang ding, nan nei nawn lo. Voikhat tahṭhimnak tawite an sim ṭheumi nan thei ṭheu ding, ka sim ding neta bik ah kan tawp ta ding. Fapa a neitu pa pakhat in million zat a si, toy tampi game phunphun na ret a pek a fapa hnenah lei tikah a fapa in toys kha nuam tuk a pa hi thei nawn lo. A pa ra tlun khal thei nawn lo, a feh khal thei nawn lo, a um sung hmuahhmuah computer games le khai toy phunphun lawng kha lek thlang. Tikah ni khan cu ziang a pa in ziang tuah ti le a toys hmuahhmuah a ret sak i a thuh sak thluh, tawk kalh sak, khuitawk um ti thei lo. A fapa cu mangbang i a pa ra tlun cu sangka khawm ah a rak ṭap i ti hniang hniang, ṭong kha ṭong ngam lo in a pa cu tite na rak sak. A pa nih a zoh tikah, "Ka fapa, ziang so?" a ti. "Ka toys hmuahhmuah hlo thluh," a ti. A ṭap. A fapa te a pom i a pa nih cu tiah, "Ka pa, ka fapa te toys na duh sawn, na pa na duh sawn. Papa, nangmah ka lo duh sawn si." Cutikah a pa na pek sal. Hnaṭuannak tla hin voi tampi cu kanmah cun a ṭha bik, a thiam bik pastor si thawkin kawhhran pa tla fim hai seh, thiam hai seh, ṭha hai seh ti kan duh tuk ṭheu. Kanmah i thiamnak kha Pathian duhmi si lo. Nang i music tum thiamnak kha Pathian a heu kawh komi si lo. Nang thawhlawm kha heu kawh komi si lo. Na tuah theinak, na fimnak, na thiamnak, na felnak kha heu kawh komi si lo. Vancung ram ah ti cawk lo minung kan i hnak fiam ṭha nei si. Cumi hnak ziang a duh. Kanmah i sinak vek cekci Pathian i in pek hnak i tam i pakhat te hman in phut lo. Kan samphang zat, kan mitmen, kan sinak vek cekci Pathian duh si. Tahṭhimnak ka sim ṭheumi. Fapa te cun nikhat cu a pa cun, "Ka fapa," ti a ra tlun tikah tidai suah a fial i a fapa te cu khuat a pek, "Tidai va suak ka ti hal," a ti. A fapa te cu feh thei cu tidai va suak i a rat tikah lamlak ah tidai a thlet bung tikah cun an carpet hmuah cin ṭheh. Tidai khan amah a toi aw cin a ṭap nauhak te cu. Cutikah a pa in a kut an la i a cawi, a ṭaang sungah a cawi. "Ka fapa, tidai i pekmi kha ka duh ciamco ruangah si lo. Ka thu na lung maw lung lo timi ka duh ruangah ka lo san men si. Na duhdawtnak hi a tawk tuk zo. Tidai ka in hnak hman in ka thu fialmi na tuah kha ka lungawi sawn si. Tuihsun zumtu unau pawl, Pathian kan rian tikah famkim lo hlir kan si. Pastor Jesuh Khrist famkim lo hlir kan si. Sihmanhsehlaw Pathian a duhmi cu nang le kei kan famkimnak, kan thiamnak kha si lo. Kan thinlung zate kan nun